khe ri phi ma tong nang kha. Bodei khe somosya Hatirai para wo krungsa problem tong. Khe borok no kisa visit khai nai, ya khe ba. Mane bill, ID number bill kok ya ta. Khe rang khe bana rok phai di, tao khe omo se tre. Rang khe bosor bosor se ri ma tong. Ai, bo no simi ta, bo tao chanai rok no simi no rang ri ma tong, bosor bosor. Khe office wo thang khe chini bill khe current mai ma kuru kuru kha. Khe chini emo no lai chong o, khe chini bolo tma ni khau phi, chini lai bo le. Borok khe meter box, cross kuru kho. ID number. Chini oro to realize tong. Jara bill chalok ong tai, ong tongnai no le to bra bill ri ya khe khaoh pho khaoh mai ou. Khe chini le emno le huk ni proman song to, mane chini no le khaoh phi khe. Light bill no chung ri tong le bosor bosor. Chung 11 poribar ma. Nang khe somoisa khe kose. Main khe nang ni current bill khe office o souh ya do. Sir, kisa kok sagra di sir. Sir, nrao bomo department phai kha? Current department. Current department, nrao to yang theke se phai khna ble, o je Kalamati. Nang tamni aro kok sa biya mani lai phai la. Chwng aro thang kha, ar thang mani aro khoroksa Soronjoy de hwn tam hwn borok aro twi ni somoisa ni sao. Twi ni bai current bai borok to sai tong ble sir, abo. Twi ni simi sao. Hingkhe tabuk chini ani aro borok current bai twi bai se short ong tong hingkhe nrao. O aro line tanjak, chwng abo line chalok khai rw hingkhe borok man thanai. Current? Current man thanai. Hingkhe tabuk yang Kalamati o hingkhe nrao ronai hai de sir? Aro line tong. Aro chwng check khai phaijak aro current line tong. Hingkhe sir tabuk to boro sudu current ni simi de, nrao to current ni simi phai o. Hingkhe twi ni bagwi borok problem ongwi tong khe tam sanai sir? Twi ni no to ang kok ri maya. Twi to abo alada department. Hingkhe boro to current mai khe bo khulok rinai hai de, abo de nrao ni. At least ang ani current no ang ri kwlangnai. Hingkhe busu bosor. Current ni somosya no ang somadhan khai kwlangnai. Busu bosor to or jaga wo le current mai ya khoni sir. Or jaga wo na current somosya hinmani. Salnwi saltham swkang tanjakmani bill riya hinai. Hingkhe tabuk tini borok promise khainai je sapta kaisa ni bisingo borok bill rw phainai office o. Hingkhe line to chwng tini chalok khai kwlangnai. Acha sir, boro ni, o para o bomo block klai kha? Amarpur RD. Sir, nini sinimung khe? Ang khe senior manager Amarpur. Thank you, sir. Toi ni ma phaina lama no pho. Bro, sir sung to phai ha, he? Bro to current rinai, already okay. Hingkhe tui ni baoh le, taoh khe pho souhphai ya kho. Hingkhe nrao taoh, brao to, jodi se taoh hoih di hing no hingnai, nrao le hoih nai, hoih phi nai de. Toi ni phai ya khe hoih mai ya. Jesuh pho hoih ya. Hoih ya. Nai pho kaso nai se khe. Tini phuaing chi yam su, joran chi yam nrao kasomo. 5ta se yo. 5ta se. Hingkhe taoh pion to, phuaing ni mai rao le chálai ha de. 5ta se bahcha phaimo chung, phuaing ni moi mai mungha ready ong bi ya chung. Ma chá bi ya. Acha, aibi nini snimung khe? Aini mung khe Sujitra Reang. Hingkhe bo para khe buktui para? Bo khe Biboram para. Buktui bisi kho? Malbasa. Malbasa bisi ne? Hingkhe block khe? Omorpur RD block. Kma kma so nang para wo le, mai ya ba chuh ya ong tongmung kau sanai khe de. Chini chuhmung khe toi nang ou, lama nang ou, lama pho khe bo main road mungha lama bai ya le. Chung o bsing rao ni rugi biadi ong pho somoi rao wo bal tuinai nang ou, ba tuinai nang ou, ba pai ya mano khe ba, are dol dol khe purbe ni aken di khe basi wai bai khe khe ye ma tui yo khe abo dei ma rao pho chung nang ou. Khe khali bo lama bo chini main road no mungha chouh nuhmo bai ya le. Tre bsing sini lama no nang le chung. Para lama, gram lama nang le. Tei sir sung sao dorkhasto soimo le mani dorkhasto soi mi. Taoh wo dorkhasto soimo khe current no soi di. Khe toi ni phai ya kho, lama ni phai ya kho. Hingkhe je toi ni officer phai ya kho ne? Phai ya kho. Ro nrao ni toi ni officer ni mung le mai mai? Toi ni officer ni mung le ang mai ya. Sbo mai, ro nrao ni keha leader dei khe kroi de, ro para ni brouh? Leader tong ou. Call khe ya kho ro poila wo emne 6ta, 6:30 dokhol wo engineer phai ha toi ni. Bung high level wo kau chá ye tong phainai. Brao phainai hing ye nrao call le khe ha ne? Bo sakhlai toi engineer, toi ni engineer. Souhphai nai? Souhphai nai de, souhphai samai ya, chung to toi ni main Somoisa ba, chung brang phai ya khe chung bo chini lama no chung sari ya. Jesa apho ne? Sanoi satham ar pho no tongnai chung. Hunger strike dei khe pho se tongnai ha. Takhu nini mung khe? Aini mung khe Solendro Reang. Ro Waingbuk para, Bibaram para ni. Khe chini somoisa current, ek number current. Current pai khe lama, tui. Chung 6-7 mas, ekdom April, May, ajang June, July, ekdom longa ni tui ma nung ou, akhe watoi ni tui abo no se chung yachaoh ye nung ou, chini thing yo onek rugi sugi bar bar, GB rao, district hospital, Omorpur abo dei rao khe chung thanng ye onek khokchi manglai tong. Chung nangmo current nangnai, lama tui. Chung bo sara wo chole ya. Bo kroi khe chini life no ses pho ha. Bo kroi kha. To nang ni problem khe current bai? Current. Tui. Hing khe tui le je bsa bosor rao, emne gari rao bai pho tui pho baoh phai ya de ro? Chini tui somoisa chung ro je Isor sristi, brouh no sristi khe khe, 400 de ha, 500 bosor de ha samai ya, borok ksong ksong thanng ha chini ekdom tui ho chung ma nung ya, jang se lai ye thanng ou. Khali election ong phuh khe chung no neta peta ro phai ya, are are kau tui tui sa ye thanng ou, taoh khe chung no mungha nai ya. Tipra Motha tong ou, BJP tong ou, IPFT tong ou ne? Brao to thanng ha la sing thanng ha ne? Are ya de khe? Joto si ou. Hing khe taoh buskang wo nrao, bodei neta rao, neta tre rao phai ye, bodei khe vote ri di suh di hing khe le, taoh nrao to problem sa tong ou, tui rao mai ya, current mai ya, hing khe chung le lama subidar cha ya, bodei ma rao rinai hing rao khe, leader rao sa khe, nrao le boi nai de, buskang wo vote ADC wo vote tongmo ba. Chini ekmatro demand, current, tui, lama, chung election buskang wo leader no kaham khe no phainai. Are pho chung abo no chung asa mai ya. Chini problem no brang phai ye naiphai thou, akhe ri ni ong thou, je rinai chung abo se chung tongnai. Chung current, lama, tui maipai se chung apho rajniti ni lama wo chung chini BC ni ong ye chung jonogon ba chung decide khe nai apho. Buktui no chung ri nai, buktui chung tong khe mai nai. Abo se chini maithai le, chánai nuhnai chung tui ho no chung nang ou, somoisa. Hing khe taoh wo kau wo nrao to, BJP neta pho phai khe, phai de rinai, bodei, lama rao taoh demand khe rinai souhnai hing khe nrao le boi, phlaoh khe boi thanngphi khe le khe ma khe nai. BJP neta pho phai thou. Tipra Motha pho ongthi. BJP neta pho phai thou, Congress pho phai thou, CPM pho phai thou, Motha pho phai thou, IPFT pho phai thou chung. Brang bai chung khakchangmai ekmatro department brouh phai ye, boro chung no chini khokchoimo, chini demand no brang ri ni ong thou. Chung are khe bo lama satham sabri pho no thaoh ya, ar pho no chung continue road block khe ye thanng nai. Chini BC ni tui ye, chini onek khokchoimang tong ou. Hing khe taoh wo to, sudur nang naisaomo khe sbo no naisao? Taoh wo chung naisaomo, department keha ni phai ha, electric ni. Taoh phai ya ma chini DWS ni tui ni phai ya kho. RD phai ya kho. Basa phai ya khe nrao hoih ya ne? Hoih ya. Takhu nini mung khe? Aini mung khe Solendro Reang. Para khe? Para khe Bibaram para. Je bo elaka khe ADC elaka de na? ADC elaka. Hing khe chung vote ma rimo khe 41 MP. Chini block khe ba le Omorpur RD block. Khakchang. জলের সমস্যা, স্যার। জল তো সমস্যা, এটা তো আগে থেকে জানি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা। তাহলে এটাকে, আচ্ছা, শোনো আমার। এটা করা যাবে। জল তো সমস্যা আছে, এটা শুধু এক কর না। হ্যাঁ, হ্যাঁ, এটা অনেক বছর ধরে এরকম সমস্যা আছে। এটা একটা আছে। এর লিগে মানে আমরা সমাধান করে দিয়েন। হ্যাঁ, এটা একটা আছে, বিবরাম, আচ্ছা, আছে, কালামাটি। হ্যাঁ, এরপরে হাতিরায়। খালি বিবরণ না স্যার, এই টিঙ্গুরা আছে, টিঙ্গুরা। গতিরাম পাড়া আছে স্যার, গতিরাম। জল হ্যাঁ, হ্যাঁ, এটা তো জানি। শুনো, আমার কথা বুঝো। এই যে লাইন, এই যে actual যে লাইনটা আছে, হ্যাঁ, স্যার। এটা লাইনটা কিন্তু প্রচুর প্রেশার আছে। হাই। এটা কিন্তু গেছে কিন্তু ডাইরেক্ট শরণার্থী ক্যাম্পে গেছে। হ্যাঁ, স্যার। ওই, এটা তো জানেন না। হ্যাঁ। এখানে গিয়ে সামনে একটা বুস্টিং করা হয়েছে। হ্যাঁ, স্যার। কারণ লম্বা লাইন তো। হ্যাঁ, স্যার। এটা প্রায় 5 কিলোমিটার আছে। হ্যাঁ। এই স্কিম থেকে আপ টু শরণার্থী পর্যন্ত 5 কিলোমিটার আছে। হ্যাঁ, স্যার। তাহলে এত দূরে 1 কিলোমিটার, 5 কিলোমিটার যাইতে না দিকে সামনে একটা বুস্টিং স্টেশন করা হয়েছে, হ্যাঁ, হ্যাঁ। এটা কিন্তু জানেন। দেখছি, স্যার। তো আমরা কিতা করি, এখান থেকে পাইপ লাইন থেকে বুস্টিং এ আগে জলটা জমা হয়। হ্যাঁ। ওই এখান থেকে তখন আমরা শরণার্থীদের জলটা দিই। হ্যাঁ। এখানে কিন্তু আমরা কিন্তু আপনারা কিন্তু দিছি না জলের কানেকশন। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তবুও কিছু কিছু মানুষ লয়ে গেছে। হ্যাঁ। তার জল দিতে লাগে, আমরা কিছু কইছি না। কারণ জলের ব্যাপার তো, এটা তো জল তারারও লাগে, সবারও লাগে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এর লেগে আমরা কিছু কইছি না, জল কিন্তু কানেকশন কিন্তু লয়ে গেছে। রাস্তাঘাটে যে কোনো রাস্তার পাশে পাশে বাড়ি আছে, মোটামুটি ম্যাক্সিমাম লয়ে রয়েছে কিন্তু। এটা কিন্তু আমরা, আমার পাড়া তো স্যার ওই উপরে। আইতেছি, প্রশাসন আমি আইতেছি, আমি আগে জাস্ট কইতেছি স্যার। এখন কি হইব জানো নি? শরণার্থী ক্যাম্পের লেগে একটা ইনোভেটিভ সোর্স কইতে আছে, এটা জানি কিন্তু। হ্যাঁ, হ্যাঁ। একটা বিশাল একটা এনার্জি সোর্স ওইটা আছে সরাসরি। ও, ও, ওই দিকে। এটা মোটামুটি কমপ্লিট হয়ে গেছে। আমরা হয়তো এই ফেব্রুয়ারি মাসটা, নাইলে সামনের মাসে আমরা এটা চালু হয়ে যাবো এটা। আচ্ছা। ঠিক আছে, আমরা ইলেকট্রিসিটি ট্রান্সফার হয়ে গেছে গা। আমরা কিন্তু এটা মোটামুটি একটা ট্রায়াল রান স্টেজে আছি। চালু করছি, মোটর তো চালাইছি। ওই মেশিনারি জিনিস তো কয়েকদিন সময় লাগে, চেক করতে করতে টাইম লাগে। এখন তো ওইটা চালু হয়ে গেলে গা, এই লাইনটা পুরা ফ্রি হয়ে যাবে। ঠিক আছে নি? এটা ফার্স্ট ফ্রি হয়ে গেলে গা, কিন্তু এটা কিন্তু প্রচুর আছে, মোটামুটি অনেকটা কভার করুন যাবে। ঠিক আছে? অনেক প্রেসার আছে তো। হ্যাঁ, এরপরে ওইদিকে সামনে এই বিবরণ ফাড়ার লেগে আমরা আলাদা একটা ইউনিটি সোর্সের লেগে আবার টেন্ডার হয়ে গেছে অলরেডি। ওইখানে জানি এটা, ওইখানে অনেক সময় আমরা কথা বলি, হ্যাঁ। এটা কিন্তু, বুঝলেন? ইনোভেটিভ সোর্স একটা বিশাল, ওই যে সেম শরণার্থীর মতন। আরেকটা ইনোভেটিভ সোর্স কিন্তু অলরেডি টেন্ডার হয়ে গেছে অলরেডি। আমরা এজেন্সিরও আমরা সাইট ও দিয়ে দিছি অলরেডি। এদের সাথে কিন্তু ভালো মতো জানে, তাহলে প্রায় সময় আমার ফোন করে, আজকেও ফোন করছে, এর আগেও তারা ফোন করে, প্রায় সময় তারা আমাদের যোগাযোগের মধ্যে থাকে। তাই মানে এই গ্রামের লেগা কেমনে জল দেওয়া যায়, প্রায় সময় তারা আমার লগে কথাবার্তা কয়। স্যার, একটা কমিউনিকেশন রাখে আর কি। থেকে আমরা কানেকশন করে দিলে, স্যার। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আরে, এখন না, শোনো, এটা আমরা যখন শরণার্থী তারা চালু হইলাম, এই মাসে বোধহয় চালু হয়ে যাবো লাস্টে দিয়া। হইলে আমরা তখন এটা, আমরা লেগে তো এটা আর কই নিব আর জল, এটা তো আমরা নেব তো, এটা তো আমরা লেগে থাকবো তখন আর। আমরা তো আমাদের বুদ্ধি নাই আর, এটা তো এখানে থাকবো। এটা তো আমরা লেগে থাকবো এটা, স্কিমটা, এই যে স্কিমটা। এরপরে ওই ইনোভেটিভ সোর্সটাও আমরা ওই এজেন্সি কিছু টাকা পয়সা পেন্ডিং এ ব্যাপার স্যাপার আছে, এর লেগে কাজ করতেছে না, তাহলে দিয়ে দেবো। কি কিছু বুঝেন না? তো এই যদি হয়ে যায় গা, আপনারা বিবরণ করা একদম কোনো সমস্যা থাকতো না। আমরা প্ল্যান, শুনেন, আমরা হয়তো আপনারা মনে করেন কি, ডিপার্টমেন্ট তো চুপ করে বইয়া রইছি। আমরা না, এত দীর্ঘদিন ধরে স্যার, কোনো কিছু হইতাছে না, এই লিগে তো আজকে আমরা বাধ্যতা হয়ে এমন যে শুনেন, রাস্তা হয়তো আপনারা হয়তো ভাবেন কি, তা আমরা ডিপার্টমেন্ট মতো এই জলের লেগা মতো ডিপার্টমেন্ট চুপ করে বইয়া রইছি। আমরা কিন্তু চুপ করে বইয়া থাকি না, আমরা কিন্তু ব্রেনে সব সময় একটা চক থাকে কিন্তু অফিসে, কেমনে বিবরণ পাড়ার কভার করবো না। প্লাস শুধু এটা না, কালামাটি, কালামাটি তো আরো বেশি সমস্যা। কি কিছু বুঝে না? হাতিরায়। কোনটা? এই হাতিরায় তো এখান থেকে পোস্টিং তো আছে অলরেডি। হাতিরায়। স্যার, এখন পর্যন্ত না, না, শুনো, 1 কিলো লাগে। আরে, আমার কথা বলো। 1 কেজি দূরে লাগে, তোমার কভার হয় না, আরে, কুয়ার। আরে, আমার কথা বলতে হবে। হাতিরায় তো কি হইছে? ওই যে বুস্টিং যে স্টেশনটা আছে, যেখানে বুস্টিং স্টেশনটা আছে, এই সামনে গিয়া এদিকে ঢুকছে রাস্তাটা। এটাই তো হাতিরায়। লাস্ট মতো আমি গেছি, এটাও দেখতে আইছি। এটা বুঝে না আমি কই। এখন এই সেম কন্ডিশন, শরণার্থীরা যদি আমরা কভার করে লইলে, এই যে বুস্টিং স্টেশনের যে জলটা, শরণার্থীর যে লাইনটা গেছে, এই লাইনটা আমরা ওইদিকে মুভ করাম। হাতিরায় দিকে। এটা আমরা প্ল্যানের মধ্যে আছে। এবং এটা এত বেশি সমস্যা, এটা তো, এটা নিচের দিকে অটোমেটিক জলটা যাইবো গা। পাম্পিং সিস্টেম এত বেশি দরকার নেই। আর শরণার্থীরা তো টিলার উপরে বাইয়া উপর দিয়ে উঠে। আর তোমরা এটা তো একটু সামনে গিয়া এদিকে টার্ন করে নিলে পুরা নিচে নামে যাবো, একদম জায়গা যাবো। আমরা প্ল্যান কিন্তু আছে, এমন কিছু, এমন কিন্তু না, বুঝলি? আমরা অনেকবার গেছি, ওই যে এখানে একটা, ওই যে ইয়ারা আছে না, এই যে রাধারাম স্কুল একটা আছে না? শরণার্থী তো আরে শুনো, এটা না, শরণার্থী তো এটা সেন্ট্রাল স্কুল, এটা কিছু না, এটা তো সেন্ট্রাল স্কুল, এটা তো স্টেট। তবে এই লেগে এটা না, তারা সেন্ট্রাল স্কিম যে এটা লেগে না, সেন্ট্রাল বা স্টেট এটা লেগে কিছু না। আমরা কিন্তু প্ল্যানের মধ্যে আছি। ওই যে রাধারামপাড়া স্কুল একটা আছে না, এখানেও আমরা একবার বোরিং করছি, একদম পুরা মানে 100 ফুটও যাওয়া যায়, 50 ফুটও যাওয়া যায় না, এত পরিমাণে রক ফরমেশন এখানে, সাংঘাতিক পাথর। যদি এটা হয়ে গেলে গা? যদি এটা যদি হয়ে যায় গা, বিবরণ পাড়াতে কোনো সমস্যাই নাই। এবং এই ইনোভেটিভ সোর্সের থেকে আমরা কালামাটিতে নেওয়ার প্রভিশন আছে। এটা লেগে আমরা চিন্তা করার কারণে নাই, আমরা প্রভিশনের মধ্যে। তবে কিতা জানো, সমস্যা হলো অনেক কিছু আমরা কাজ করবো, কোনো একটা ডিপার্টমেন্টে কাজ করবো, অনেক কিছু সিস্টেম থাকে, অফিসিয়ালি প্রসেস থাকে, বিভিন্ন ধরনের সিস্টেম, কারণ আমরা তো চাকরি বাছাই কাজ করি। স্যার, আমরা দিকেও জল নাই, ওই তিন স্যার, একটু লিখিত দিয়া যায় না। বুঝলেন কি? কই, কাগজ তো সই দিয়া দিই, দাও। আমরা দাও, দাও, সই দিই, কোন লাগবো, দাও। এটা, এই রাস্তা বছর গেছে তো স্যার, 4-5 মাস, ওই বৃষ্টি জল খায়। অনেক রোগী হয়েছে। এলাকা ছিলেন, এলাকা ছিলেন। জল লাগে এখন। এলাকা আমরা এখন দূরে 1 কেজি দূরে হোক, 3 কেজি দূরে হোক, তবু জল কাভার হইলে আমরা তানিয়াও আচ্ছা, আমার কথা শুনো, বুঝি তোমার কথা। স্যার, এই, আচ্ছা, শুনো, এখন দুইজন সিয়ান করলে তো জল কম পায়। আরে বাবা, আমার কথা শুনো। একটা রিং করমাই দে, আমরা আবার এনো স্নান করতে লাগে, কাপড় চোপড় সব ধুইতে লাগে, এনো জল খাইতে লাগে, তাহলে কাভার হইতো না। আমার কথা শুনো তো, আমার কথা শুনো না। তোমরা কথা কইলে তো আমার কথা না শুনলে বলবো। তাহলে তোমরা কথা কও, আমি দেখবো। আমি তো এদিকে আইছি। এখন ক্রাইসিস। এখন তোমরা একটা আমার অ্যাপ্লিকেশন দিয়ে দাও, যে তোমরা এনে জল লাগবো ভাইয়া, আমরা গাড়ি দিয়ে আপাতত চালাই দিচ্ছি। ট্যাঙ্কার দিয়ে, ঠিক আছে? গাড়ি তো এমনি কালামাতি গাড়ি আই, ট্যাঙ্কার দিয়ে। ঠিক আছে না? না, আমরা এদিকে গাড়ি ঢুকতো না, রাস্তা ভালো না, রাস্তা খারাপ। যেদুর গাড়ি যাইতে পারে, দূর যাইবো, এর থেকে রাস্তা না থাকলে তো আর রাস্তা আছে, অনেক কিছু খারাপ আছে। খারাপ। এটা লাগা ওই পাইপলাইন, এটা যে কালেকশন করে জল দিত তাই না, যাইতে। পুরান গতিরাম আছে, ওই কালামাতি উপরে নাথং পাড়া আর কি। এটাও সমস্যা জল না। গাড়ি দিয়া তো কাজ করে। ওইটা পয়েন্টটা ইয়া। মা বলে। Boi ama se. Boi ama se tai pho. বিদ্যুৎ, এরপরে সইলার ইয়া বো, বো। পানীয় জল, স্যার। পানীয় জল। একবারে বো, বো, স্যার, কলম তো একবার করে দিয়া, তবে শুনেন, আমি যে হ্যাঁ, কারেন্ট লাউড। Current bo ek number. Soi mai ro ha, current bo soi mai ro ha, sir. He, he, bo tui sagari bo. Bo, bo, bo. He, abo tui sagari. Abo to ore, bo soi mai ha ba. He, he. Bini soi pai mai ya. Na, na, na. Ajang 21 na khe, jang soi, jang soi mai ri ama na, jang. Wai chai le choi da, dabi le khe pai mai ya. Oi, aste.